Nkhani ina imene ndabwera nayo pano ndi nkhani ya Boloyangi yemwe anatisiya masiku ambuyomu, ndipo lero ndi tsiku limene anthu amakaona nkhope thupi la malemu alisananyamuke kubwerera kuno kumudzi. Tatiye tioneni video. Utu kunali kulira kwa mayi ena okhudzika pa imfa ya malemu Meshaki Nkhoma. Thupi la malemu Meshaki Nkhoma likuyembekezereka kufika mdziko muno lachisanu pa 10 Julayi, ndipo makamaka iwo watu anamwalira ku dziko lija la South Africa pa ngozi ya galimoto masiku ambuyo, ndipo thupi lawo lakhala lili ku dziko la South Africa kufikira tsiku limene likuyenera libwerere kuno kumudzi komwe likuyenera likagonekedwe m'manda. Ndipo amalawi zomwe tikuyankhula pa nkhani imene ikuzungulira masambanchezo makamaka mmene akulirira atsikana ambiri m'masambanchezo komanso kumaliro amalemu Boloyangi sikuti ndi zabwino iye. Ndipo zimene anthu mukuyankhula si zabwino. Chomwe tinganene nje kuti tiphunzire kumapanga zathu, tizipanga za moyo wa chifukwa basi ena wandi mafanzi ake mumadziwa amene mafanzi amapangira, ena amanena amene ndi mamuna wanga chani, komano sikuti anthu tipezerepo mpata umamunyozera iyeyi kuti hayi personal life yake inali yotisiya bwino chani. Tatiyeni timulireni munthuyu bwinobwino nkosi kuyankhula kwabwino. Tatiyeni ole kuti mzimu wake upite mumtendere. Koditu munthu akamwalira timafunika timulire bwinobwino osati tizichulutsa zoyankhula, tilibe chonena pamene. Izozo ndi za moyo umene amakhala iye pa dziko lapansi, ndipo palibe chomwe ife tingayankhule, palibe chimene tingapindulepo. Kuyankhula tiyankhula titha mawu ndithu, komano palibe chimene anthu mutapindulepo pamene. Tatiyeni timulire Meshaki Nkhoma bwinobwino. Thupi la malemu Meshaki Nkhoma ndizakuti kuyembekezereka kulowa m'manda pa 11 Julayi. Tingoti tu mzimu wa malemu uzipitiriza kusamutendere. Osewala panga subscribe kuti nkhani ngani kufikira nthawi imene tikubwereseni nkhani ina mwakomanonse.